Epek Tambun Mak Buki, selamat datang. Rombongan dari kalau datang. Kita sapa ka datang, kita sambut Epek Mak Buki. Angkat terang simpang video ya. Dipapanjang pulo ka lagu Awai Lah Denai ko dari Mak Bukik, Mak Epek, Damus dengan Jomadang. Dan salam kami dari Gadang nan batibo kapado pagurau kito nan datang di Satupo pado malam ko. Salamaik basamo tujuah. Kato dia. Siang lai dapek Mak Bukik, oi, ka diringkak, malam jo siang dek Damus ka baino. Awai lah denai Mak Adam, awai lah denai, awai lah denai Bang Rana jo Sudir Kato. Awai lah denai pangacara, awai lah denai, awai lah denai budak dambi jan sampai kanai. Awai lah denai Mak Gobai, awai lah denai, awai lah denai Mak Gobai jo Sudir Mato. Awai lah denai Mak Gobai, awai lah denai, awai lah denai Mak Gobai jo Sudir Mato. Tigo sapatiah, elok ka dalam, Haji Epi, tanjuang masak di janang. Ulah dek gurau, makin mandalam, kanai hati, onde dibueknyo. Awai lah denai, bapangeran, awai lah denai. Awai lah denai, bakanduang, awai lah denai. Awai lah denai, bapangeran, awai lah denai. Awai lah denai, oi abang jo Sudir Mato. Jadi kalau gandang lai jo tibo, pangacara abang lai pulo. Oi putra jamba kawan-kawan sadiriannyo, nan abang Ronald Papuo babanung juo. Coba, Mak Mando, kito tinggakan dulu kandak mamak awai lah denai. Ya, kandak barikuik masih basaluang dangdut kito. Kito bari pulo kandak dari Mak Uniang dari Gurun. Lagu bamintak ka lagu panarakan baliau, Arau Babeliang. Kini ya, kato dulu, bawa bana Mak Uniang dari lagu panarakan baliau. Arau Babeliang, itu lagu. Ambil lah ya. Dendangkan bana lah Mak Undiang dari lagu Panaragan beliau. Ko bapasan Mak Undiang ka Mak Buki. Mak Undiang badan urang sehat kini ya. Untuang-untuang dagang iya ko jadi ubek panawar. Itu Datuak Tamanduak Dapuni, rombongan tigo sapatiak dipapanjang, naik juo lah dia baliak, dan salam pulo kami kapado paguru kito nan datang pado malam ko dari Datuak Tamanduak tigo dipapanjang. Dan tadi dari Kuala Gandang, dari Mak Bukik, Damus, sarato Metek, naik juo dia baliak. Malam birugo kanai tembak, bulu baserak ka tapian, malam basuo yang siang ko indak, ka malah rindu ka dikato. Tapi ka balakang pantun sabanta ko baliak, rerel masuak aia talingo Datuak Pucuak tigo sapatiak, dan sasudah tu baliak mikro ka dia pasan dari Mak Uniang. Ko pasan Mak Uniang malalui Mak Buki, kalau lai perai dia ko namuah Mak Uniang ulang ka DP. Tapi ulang dulu. Saba dulu dia, Kakak Teh, kandak Mak Uniang ulang rerel. Babisiak Mak Labai ka Bang Ronald sabanta ko. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang rerel ko jo suduik mato, agak lain ambo nampak Mak Labai. Simpang tigo di Pariaman, Bang Labai, oi, babelo jalan Bang Ronald, baburai taji. Kaki jajalan, ondel kasih cincin. Bia jauah. Indak abang, onde aye nanti. Japuik nan kaitiak tadi pasan dari Mak Uniang. Kok santano lah lapeh di akun namuah Mak Uniang mamulangkan DP tu. Asa namuah Mak Uniang mananti onde dah. Ndak tahu tinggi tahu di muko. Ampek tigo duo denai ko satono. Abih taun lamo ado musim baganti, iko sapati ado siang kakak edan. Barubah tibo, barubah tibo, barubah tibo. Kalau nan dek kami, yo, yo. Yo, ampek tigo, yo, andaknyo. Tapi jan lamo amek, yo. Kok bapadi diak babarehkan, dak jan salibu apo juo, kok iyo ka lai rancak bagagehkan, dak jan kami manunggu lamo tu. Kok dapek Adam, tidak di ati nan kanduang ai. Marando juo dek duo di tahun ko, di tahun ko, oi, karamadan nino. Kandak ado daun yang negak pangganti nan kanduang ai. Ya, dari Mak Dang. Selesai, dari Mak Dang. Deh, kalau ka mungkin ampek tigo di bulan ko, nyo undur dek papa di pia barangkek. Jadi tunggu dulu. Tapi bulan ko, ya. Sasudah itu, dia denai manuruik inyo. Iyo, di sabana, ya. Apa mau bukit? Lia, ko pasan Mak Bukik. Samalam kini ko panyakik serius ko, atau panyakik babuek-buek? Ade Mak Bukik, oi, itu salahnyo nan kanduang, oi. Alah tahu Mak Bukik batanyo juo, batanyo juo, oi, ragu dan inyo. Jaleh bisuak Mak Bukik ka bacarai pulo dek Damas, oi, tantu panyakik nyo tibo-tibo sajo. Tantu panyakik, oi, tibo sajo. Ah, Damas, sama sekali ya. Bang Damas. Kalau Damus caliak, panyakik Lia samalam ko, iyo panyakik babuek-buek. Iyo. Iko nan marusuah di ati kami, ya. Si jajak talang jo sariak, si gulandak rantiang batipuah, di parak tanam kulik manih, tanamlah bungo di labah. Bakato dek indak di batin ati, di lahia sajo basabuik namuah, baumbuak kami jo janji-janji, Lia ndak lantak dari nan punyo.